On va commencer en poésie. On va commencer avec un jeune homme qui vient ici depuis plusieurs lundis. Et il a gardé ses galons. C'est un poète que j'aime beaucoup et il est parfois très drôle. Alors, j'ai nommé mon ami Anthony Dolbec, au cabaret Dada Poésie. Bonsoir tout le monde. 101, c'est aussi un nombre connu. Bien sûr, la loi 101 qu'elle dit. Moi, je me rappelle surtout des 101 dalmatiens. Je sais pas, là. Le pire, là, en chercher. C'est pas obligé, man. C'est pareil. Tu l'as jamais mis, lui? Non, je penserais pas, effectivement. C'est le poète masqué. C'est notre poète masqué. Il porte ses masques avec une très belle élégance et il change de masque. Il a différents masques. Et ce soir, pour le 5e, nous fournissons un masque aérodynamique. Et il fera un excellent poète. Merci, Anthony. Je sais pas s'il faut que le temps en fait, mais. Le pouvoir dans le masque. Je vais commencer avec deux poèmes que j'ai écrits mardi dernier, avec le temps gris qui ne cesse de grisailler. Trop comme passé. Une dernière douche neige en ce brin de temps. Folie du père Iverse en mer nature, caressant l'équinoxe de son clitoris saison. Car comme le disait si bien Confucius, mesdames et messieurs, où était-ce le capitaine Charles Patnaud? En le cas. Mais enfin, il disait, en avril, elle est partie prendre son beau-vril. On va y aller avec quelqu'un d'un petit peu moins joyeux. C'est un de ces mardis. C'était écrit ce mardi, je me rappelle. C'est un de ces mardis. C'est un de ces mardis, lents, où le temps prend son temps. C'est un de ces mardis. C'est un de ces mardis ennuyeux, dans mes yeux et dans les cieux. C'est un de ces mardis gris et guéris dont j'en souhaite l'oubli. C'est un de ces mardis. Un de ces mardis silencieux perdus dans une rêverie. Un mardi sans maudit. Un mardi maudit. C'est un de ces mardis longs. Un mardi con. Un de ces mardis pognés au rebond. C'est un de ces mardis. C'est un de ces mardis. Un mardi de mal pris. Un mardi mal appris. Un de ces mardis où je vous remercie d'être resté, de m'avoir lu et écouté en ce dadaïste lundi, même si après ces mots nous serons mercredi. Mais oui, c'est un de ces mardis. C'est un de ces mardis. D'habitude, j'ai l'habitude d'en finir avec 3. J'en ai pas écrit 3, fait que je me suis dit, m'en chercher un pendant que je m'en venais ici. C'est une traduction de l'océan de Lord Byron. Roule, océan profond et sombre, roule. 10 000 flottes cheminent sur toi en vain. Des ruines, l'homme marque la terre, mais se relève sur la plage de votre domaine. Dans l'étendue humide, seul responsable des naufrages. Non, de la destruction faite par l'homme. L'ombre se maintient, sauf si, goutte de pluie, il aussi s'enfonce en bouillonnant avec son gémissement, sans cercueil, sans tombe inconnue. Il passe à la hâte des traces dans tes chemins.
Ils ne sont pas capturés dans tes champs. Tu te lèves et tu les secoues de toi, méprises les pouvoirs si mesquins que tu utilises pour ravager la terre, puisque tu peux, en ton sein, le lancer vers le ciel. Ainsi tu le lances, tremendo vivant, dans les éclaboussures écarlates vers ses dieux, dans lesquels il ancre ses espoirs de trouver un port à Angra, proche, peut-être, et tu la rends à la terre. Repose-la pour toujours. Les armements qui fulminent les murailles des villes de pierre, et les nations tremblent devant eux, comme des rois dans leur capitale. Les léviathans de chêne, dont les proportions se prennent le créateur d'argile pour se désigner en tant que seigneur de l'océan et arbitrer bataille, fondent tous dans ces vagues si fatales pour la fière Armada ou pour Trafalgar. Tes bords sont des royaumes, mais les temps les apportent. Grèce, Rome, Carthage, Assyrie, où sont-elles? Quand autrefois elles étaient libres, tu les dévastais, en tirant ton copier. À partir de ce moment-là, envoie l'étrange dans les plages rudes où des esclaves Rhénos se sont asséchés en désert dans cet espace, mais tu ne changes pas, sauf dans l'éclat de la vague. Sur ton front bleu, le temps ne laisse pas de traces. Comme si maintenant tu as vu l'aube de la création. Toi, miroir glorieux, où dans le temporel reflète ton image, Dieu omnipotent, calme ou compulsif. Quand il y a une brise ou un coup de vent, veut geler le pôle, veut au-dessus ardent à onduler sombre. Les traductions sont boboches, c'est pas moi qui les ai faites. Tu es sublime et sans fin, à copie de l'éternité, trône de l'invisible. Les monstres des abîmes naissent de ton limon. Insondable, seul tu avances, tu es terrifiant. Je t'ai aimé, océan. Dans mes folies juvéniles, être emporté dans ta poitrine comme ta mousse, c'était un plaisir. Depuis mes années d'enfance, me divertir avec les vagues qui me donnaient de la joie. Quand cependant, en se rafraîchissant la mer, quelques de tes vagues de causer la terreur se dressaient. Étant ton fils, cette terreur me séduisait. C'était agréable dans tes vagues, j'avais confiance, et comme maintenant, je caressais ta crinière. Je m'appelle Anthony Delbecq, je ne sais pas si je peux garder le masque. Là, je viens de Montréal, de cette jungle, je disais, établie corps, en tout cas, moi, à travailler. Je vous souhaite une bonne soirée.